Фымш роуп иаанхаз аҵара шықәс ҿыц алагара аҽнынӡа. Актәи аҵәҵәабжь ганӡа ашколқәа уи рҽазыҟарҵоит. Аԥсны аҵара аминистрра иҟанаҵаз алаҳәара инақәыршәаны, араионқәа рҵара ҟәшақәа рыҟнытә аҭыхҳәагақәа рзынарышьҭхьан. Урҭ инарықәыршәаны, Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа зегьы еидкылан. Иазгәасҭар сҭахуп, арҭ ашәҟәқәа зегь нас еиҭарҿыцны, иара еиҭаҭыжьны ишыҟоу, иара иҟан, жәаҳәарада, иара асклад ааны, иара аҵәахырҭаҿы иаҳзышьҭаз ашәҟәқәа иҟоуп, иара еиҭарҿыцны аус адуланы иҭыжьу ашәҟәқәа, жәаҳәарада, абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә есқәыԥшаԥ имҩаԥыргоит, ари усгьы иацҵахоит. Иара уи адагьы иазгәасҭар сҭахуп, ари аԥхьатәи апартиоуп ҳәа ҳҳәар ауеит уажә иаҳшо, избан акәзар, аҩбатәи апартиа аан макьана иҳамоуп ашәҟәҭыжьырҭақәа рҟны ишьҭоу ашәҟәқәагьы, уигьы иаарласны ашәҟәқәа иара ашколқәа рҟынӡа инеиртә еиԥш иҟаҳҵоит. Убри аҟнытә, аригь цхыраагӡак аҳасабала аҵара аминистр аусмҩаԥгатәқәеи ируаку акы акәны аусмҩаԥгатә мҩаԥысуеит. Шьыжьнаҵы ашәҟәқәа ргарц азы араионқәа рыҟнытә иааит аҵара ҟәшақәа рхаҭарнакцәа, рнапаҿы иркыз асиақәа еиҭагәаҭаны, амҳәырра аарханы, рнапы аҵаҩны ашәҟәқәа рыдыркылеит. Очамчыра араион аҿы 24 абжьаратәи алагарҭатә школки ыҟоуп. Аҵара ҟәша аспециалист хада Виачеслав Амҷба гәахәарыла иазгәеиҭеит аҵара шықәс алагамҭазы арҵага ашәҟәқәа ахьрырҭаз. Уажәы ҳзаиавка иааҳашьҭыз ала ашәҟәқәа ҳаҭоит иахьа. Иласынгьы ҳаҭеит, избан акәзар, шьҭа ҳа ҳахьӡоит, аҵара шықәс иалагаанӡа ашколқәа ирзаҳшоит, ахәыҷқәа зегьы маншәаланы аҵара апроцесс маншәаланы ицо иҟалоит. Ашколқәа зегьы ирзыршаз 18 000 цыра рҟынтәи 6500 инареиҳаны инашьҭхоит аҳҭнықалақь школқәа рахь. Аҵара аминистрраҿы ишазгәарҭаз ала, Аҟәа иҟоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара араионтә школқәа рҟнытә аҵара зҵо рхыԥхьаӡара аасҭа ҩынтә еиҳауп. Аҟәа аҵара рҵоит 8000-ҩык аҵаҩцәа инарыцны. Аԥсуа бызшәа, аԥсуеи аурыс литературеи аусуратә тетрадқәа ҳәа актәи акласс инаркны аиҳабыратәқәа рҟынӡа шәҟәыла еиқәыршәахоит. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп, хара имгакәа ашколқәранӡатәи ахәыҷқәа рзы еиқәыршәоу анбан уи иашьашәало аҵараиурҭақәа ишрыҭаху. Асида Малиԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.